Mata upo e valu. O le tupua e tupua i le fuā. O le ono o tausanga, o lona ono o masina. O lona lima o aso o le masina na ono foai i lo ufale. Sano no fofoi toia ino i uta i o uluma. Na o mai eile a ao le li o Yehova i lunga ia te au. O na ova ai lea, fauta. O le fatusa e tino mai wa peio le afi. Wa tino mai lo na surunga titi e o ilalo e peio le afi. Wa tino mai fo ilo na surunga titi e o a ilunga. Wa peio le pupulo le langi. E peio le tino le apa pupula. Na ia tu mai le fatusa o le lima. Matango mai ia te au. I le fuafuati la ulu o lo ulu. O na sitia le oa ue le nganga i lunga i le vao le langi ma le lalolangi. Ma ua ave ia te au i whaalinga mai le atua i Eusalema. I le pui pui o le whaito to au pito i to tonu e whaasanga i le itu i matu. O le mea no fua i le tupua o le fua. O le na te whaatupuina le fua. Whauta foi. Sa ia i le pupulo o le atua o Israelu. Wa tino mai ia e pei ona owi loa i le whanua launga tasi. Ona whetalai mai lea o ia te au. Le atali ia o le tangata. Ina te pā e ia i le ala i le tu i matu. Ona o te pā e lea i le ala i le tu i matu. Whauta fo i le tu i matu i le whaito to o le whata whaitaulanga. O le nātupu o le fuā i le meu i atuai. O whetalai mai fo i o ia te au. Le atali i o le tangata. Wa eilo ea mea o lo whaia e ilato. O mea te tele i no si o lo whaia e le aingo i Israelu i nei. Ina ia o whaama mao ma lo umaru malu. A ia e toi li wane. E te ilo ai mea i no si e sili. Wa ia au mai fo i ante au le whaito to o le lotoa. O na uva ai lea. Fauta. O le pui pā. O na whai mai lea o ia te au. Le atali i o le tangata. I nā elia i le pā. O na ou elia lea o le pā. Fauta fo o le whaito toa. O na whetalai mai lea o ia te au. I nā ulu atu ia. I nā wa ai mea leanga i no sia wala tau whaia i nei. O na o ulu atu ai lea. O na o wa ai lea. Fauta fo o whaatusa o mea whetolofi. Ma manu vai whaleanga uma. Ma tupua uma le aingo Israelu. Wa tusia i le pā, wa matu aso o i lava. O lo tutu fo i o lantou luma o tangata, e to afitunga fulo toia ino le aingo Israelu. O lo o tu fo i, ia ase na ia le atali o safana i to tonu ia i latou. O le tangata malana ipo e mua i mea manongi, wa ilona lima, o lo alua e fo i le asu tele, o mea manongi. Ona ia whetalai mai lea ia te au. Le atali ia o le tangata. Wa eilo e le meo lo whaia e toia ino le a ingo i Israelu i le pouli uli. Taito tasi le tangata i potu ana wha tangata. A wawa la tau whaapea. E leilo i tātou i Yehova. Wa la fua i na Yehova le larolangi. Wa ia whetalai mai fo i a te au. Ia e toilili wane e te ilo ai me i no sia, e sili o lo lato o whaia. O na ia avea leo au, i le pui pui o le whaitoto o le whalo Jehova e whesanga i maleitu i matu. Whauta, o lo ono no fwai whawhine, o lo whetangi si ona o tamusa. O na ia whetalai mai le ia te au. Le atali i o le tangata. Wa eilo ea le na. Ia e toi li wane, e te ilo ai me ino si e sili na mea. Ona ia avele o au, i le loto atu loto i le whare Jehova. Whauta i le whaitoto o le malu malu Jehova. I le vao le whaapau longa ma le whata whaitaulanga. O tangata, pe to o lua fulu ma le to lima. Wo atu o lantou tua i le malu malu Jehova. A wo wai o lantou mata i sasae. O lato wifo atu i le la i sasae. Ona whetalai mai leo o ia te au. Le atali i o le tangata. Wa eilo ea le na.
Se mea mama ea i le aingo yuta, ina ua whaia o mea ino sia, o loo lātou o whaia ina. A wā ua lātou whaatu muina le nuu i le sawa. Wa lātou toi li liu fo i e wha ono mai i a te au. Wha uta fo i. Wa lātou a vae le lala au i o lātou wisu. O le mele u te tau i atuai ma le ita tele. O te le wha saoina. O te le wha pelepele ina. E ui ina lātou wala au mai i a te au ma le leo tele. O te le wha alongo atu lava i a te i lātou.